السلام عليكم جماعة الباك، أهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد sur les nombres complexes. Donc الفيديو تاع اليوم باش نخدمو un petit exercice sur les équations complexes لكن de premier degré et avec des conjugués. Résoudre dans C les équations suivantes. Donc, z bar moins 3i égale à 2z moins 1 plus i, 2z moins 3z bar moins 1 égale à i moins 2, et 5z moins 5z bar égale à 1 moins 3i. Donc, ces trois équations sont de premier degré avec du conjugué. Donc, عندي لهنا z bar. Premier degré خاطر ما فماش مثلا z puissance 2 ولا z puissance 3 ولا z puissance n. Donc, عندي uniquement z معناتها z puissance 1. لكن avec conjugué. كيفاش نحلوه المشكل هذايا؟ هذايا l'objectif de ce vidéo. Donc قبل ما نصلحوا مع بعضنا l'exercice هذايا، اذا كانت مازلت ماكش مشترك في القناه اشترك تويكا، فعل la notification باش يوصل لك ان شاء الله كل جديد. Donc قبل ما نبداو avec la résolution de la première équation، لهنا معناتها le petit problème. Je dis bien le petit problème, c'est pas un problème. فماش un problème في ال maths. Donc le petit problème هو le conjugué. كيفاش نحل نخدم une équation dans C avec du conjugué. Sinon, par exemple, la résolution des équations dans Z ما يختلفوش على ال R. Par exemple, كي ناخذ مثلا équation 3Z moins 2 égale à 0. Donc لهنا je vais résoudre cette équation de premier degré à un seul inconnu اللي هو Z. Donc كيفاش باش نخدمها لهنا؟ باش نخدمها exactement عباره نخدم dans R. Donc لهنا le moins 2 نهزها لل partie droite de l'équation باش تولي عندي 3 z égale، donc نهزها moins 2 تولي 2، OK، voilà. من بعديك باش نطلع ال z، donc directement z égale 2 sur 3. Donc 3 كي نهزها بحذا 2 نهزها بال inverse، donc z égale à 2 sur 3. ونحط في الاخر bien sûr S dans C، معناتها l'ensemble des solutions de cette équation dans C هو l'ensemble 2 tiers. Par exemple, زادة كي ناخذ une deuxième équation de premier degré à un seul inconnu, iz moins 1 moins i égale à 0. Donc, اللي فيهم z نخليهم في ال partie gauche de l'équation واللي indépendant de z نهزهم لل partie droite de l'équation. Donc moins 1 moins i باش نهزهم لل partie droite. Donc باش تولي iz égale 1، ال moins i تولي plus i. OK، voilà. Par la suite, pour trouver z, donc باش نقسم 1 plus i sur le coefficient اللي مضروب في z لهنا اللي هو i. Donc z égale à 1 plus i sur i. وكي نحب نكتب la solution sous la forme cartésienne، donc لازمني لهنا نتخلص من ال i في ال dénominateur. Donc باش نتخلص من ال i في ال dénominateur، soit تضرب في ال conjugué نتاع ال dénominateur الفوق واللوط، soit لهنا directement تضرب في ال i، خاطر i fois i égale moins 1. Donc ال i تنحات، معناتها quoi؟ بعدها باش تولي عندك un réel عباره، OK. Donc تضرب الفوق واللوطه في ال i، donc باش تلقى z égale 1 plus i fois i sur i fois i sur i puissance 2 اللي هي moins 1. OK، donc الفوق نعملوا un développement classique، donc 1 fois i égale i، i fois i égale moins 1. OK، donc باش تولي عندي i moins 1 sur moins 1. Donc le moins 1 لهنا كي تدخلها على ال numérateur باش نقلب les deux signes نتاع ال i ونتاع ال moins 1. Donc باش نلقى في الاخر z égale à 1 moins i. Ok، donc l'ensemble des solutions dans C de cette équation هما une seule solution اللي هي 1 moins i. Donc لهنا une remarque قبل ما نبداو في ال correction تاع l'exercice نتاعنا. Toute équation de premier degré dans C admet ديما une seule solution dans C. ديما. Toujours, elle admet une unique solution dans C. Les équations de second degré, اللي إن شاء الله باش نخدموا عليهم في les séances الجايين, elle admet toujours deux solutions dans C. Les équations du troisième degré, ديما عندهم trois solutions dans C, etc. معناتها les équations بصفة عامة de degré n dans C admet exactement n solutions dans C. Donc لهنا juste حبيت نوريك انه معناتها la résolution des équations dans C يمشيو بالضبط عباره نخدم في équation de premier degré نحكي dans R, c'est la même chose. لهنا عندي z barre ما عنديش z, donc لهنا عندي conjugué de z. Donc يعطيك équation فيها conjugué كيفاش تحل هذيك معناتها l'équation هذي؟ Donc الحكايه سهله برشا، يكفي انك تعرف la définition du conjugué d'un nombre complexe. Donc, je vais un petit rappel sur le conjugué d'un nombre complexe قبل ما نصلحوا مع بعضنا l'exercice. Donc, كي باش ناخذ un nombre complexe z qui s'écrit sous la forme cartésienne ou algébrique, معناتها z égale à x plus y avec x et y deux nombres réels. Donc, le conjugué de z هو un nombre complexe noté z barre est défini par, donc, la partie réelle تخليها كيما هي وال partie imaginaire تعمل لها transformation en opposé، معناتها plus i باش تولي moins i وال partie réelle x باش تقعد. Donc z barre باش تولي x moins i y. Tout simplement هذايا ال conjugué d'un nombre complexe. به كملنا مع l'introduction هذايا، نتعداو تويكا لل résolution de la première équation. Donc z barre moins 3i égale à 2z moins 1 plus i. كيما قلنا, il s'agit d'une équation de premier degré. Donc directement, لهنا نستنتج que cette équation admet exactement une seule solution dans C. Ok. Bon, elle admet une solution, لكن فما des cas que l'ensemble des solutions d'une équation de premier degré هي تكون l'ensemble vide. Déjà فما un cas اللي l'ensemble des solutions هو l'ensemble vide. تو نوصلوا له. باهي, pour résoudre cette équation, donc نعرفوا نحن انه z, c'est un nombre complexe. Et tout nombre complexe عندي الحق نكتبه sous sa forme cartésienne. معناتها لهنا نجم نكتب z sous la forme x plus y avec x et y deux nombres réels. Donc هذه une condition لازم منها باش تكون هذه la forme cartésienne de z، لازم ال x وال y يكونوا deux réels. ردوا بالنا لهنا خاطر تصير مشاكل، des fautes عند التلامذه نتاع الباك، كي يعطيك x و y deux nombres complexes يولي يغلط في ال calcul نتاع ال conjugué. به donc باش نرجع ل l'équation تاعي et je remplace z par x plus y. Donc باش نبدل z هذه و z هذه بال x plus y. Donc notre équation sera équivalente à, donc نعوض ال z بال x plus y, donc باش نلقى x plus y barre moins 3i égale à 2 parenthèse fois x plus y moins 1 plus i. Donc le conjugué قلنا de x plus y هو x moins y. Donc, ceci est équivalent à x moins y moins 3i. ولهنا باش نعمل développement classique. Donc, égal à 2x plus 2 fois y plus 2y moins 1 plus i. Donc, نهز l'équation الكل لل partie gauche. معناتها ال partie واحدة. OK. Donc, 2x باش تولي moins 2x plus 2y باش تولي moins 2y moins 1 باش تولي plus 1 و plus i باش تولي moins i. Donc cette équation est équivalente à x moins y moins 3i moins 2x moins 2y plus 1 moins i égale à 0. Donc لهنا عبارة ولت عندي une équation فيها deux inconnues، ما عادش inconnu واحد z. Les deux inconnus هما x و y. لكن ces deux inconnus sont mélangés, sont combinés. خاطر مع بعضهم يعطوني z. معناتها كي نلقى ال x وكي نلقى ال y نعوضهم لهنا في ال z، donc باش نلقى une seule solution اللي هي z. Donc كيفاش نطلع لهنا x و y؟ Donc عندي une propriété de cours تقول un nombre complexe égal à 0 si et seulement si la partie réelle de ce nombre complexe égale à 0 et la partie imaginaire de ce nombre complexe égale à 0. Donc لهنا لازمني نكتب cette expression sous la forme cartésienne, sous la forme A plus IB. Donc نشوف لهنا شنو عندي، عندي x moins 2x مع بعضهم يعطوني moins x، عندي moins y moins 2y تجي moins 3y، عندي moins 3 moins i تجي moins 4i، وعندي plus 1 وحدها. Ok. Donc باش نلقى x moins 2x moins x moins y moins 2y moins 3y moins 3i moins i moins 4i plus 1 égale à 0. Donc باش نحاول نكتب. Cette expression-là sous sa forme cartésienne. Donc les parties réelles لهنا مع بعضهم نحطهم و les parties imaginaires نحطهم مع بعضهم avec i en facteur. Donc في ال partie réelle عندي moins x plus 1, donc نحطهم مع بعضهم، وفي ال partie imaginaire, donc في ال membre الثاني والثالث باش نخرج i en facteur، باش تقعد لي moins 3y moins 4. Donc finalement باش نلقى moins x plus 1, c'est la partie réelle وحدها، plus نخرج i en facteur في ال membre 2 و 3 من l'expression تاعي، باش تقعد لي moins 3y moins 4 égale à 0. Donc finalement كتبت l'expression تاعي sous la forme cartésienne، معناتها sous la forme d'un réel a اللي هو moins x plus 1 plus i fois un réel b اللي هو moins 3y moins 4. Donc a plus ib égale à 0, ceci est équivalent à a égale à 0 et b égale à 0. معناتها la partie réelle moins x plus 1 égale à 0 et moins 3y moins 4 égale à 0. ردوا بالنا، في ال maths كي نقول et نحط un système، كي نقول ou نخدمها عادية. Donc لهنا ولا عندي un système de deux équations et deux inconnues x et y. Donc c'est très simple de résoudre ce système. لاني باش نخدم par élimination لا par substitution لا حتى شيء، خاطر l'équation الاولى directement نخرج منها ال x، و l'équation الثانيه directement نجم نطلع منها ال y. Donc في l'équation الاولى باش نلقى x égale 1، وفي l'équation الثانيه bien sûr تهز ال moins 4 لل partie droite de l'équation، باش نلقى moins 3x moins 3y égale à 4. Donc x égale à 1 et y égale à 4 sur moins 3 والا moins 4 sur 3. Donc نحن بوزينا z égale à x plus y، لقينا كي عملنا ال résolution de cette équation que x égale à 1 et que y égale moins 4 tiers. Donc je remplace x ou y في z باش نلقى finalement z égale à 1 moins 4 tiers i. Donc هذه l'unique solution de l'équation z bar moins 3i égale à 2z moins 1 plus i. ومادام قال لي résoudre dans C cette équation، ما نخليهالوش هكايا z، لازمني نحط l'ensemble des solutions dans C. S dans C هو la solution 1 moins 4 tiers i. Voilà comment résoudre une équation de premier degré dans C qui contient des conjugués. Deuxième exemple باش يكون كيف كيف، معناتها باش نخدموه de la même façon. Juste le troisième exemple باش نعملوا حاجة une petite différente. فما différence صغيرة، OK, un truc صغير باش نطلعوه ونخدموها directement. باهي، خلينا مع ال deuxième exemple ومن بعديك نتعداو ان شاء الله لل troisième exemple. Donc 2z moins 3z bar moins 1 égale à i moins 2. Donc كيف كيف لهنا on pose z égale à x plus y avec x et y appartient à R. وما يسالش خلينا نعاودها، كي تبوزي z égale à x plus y والا a plus ib ما تخليهاش مسيبه وحدها، حط معاها avec x et y appartient à R. Très bien. باش نضمنوا هكاك انه هذايا c'est une forme cartésienne. Donc باش نرجع l'équation تاعي et je remplace z par x plus y. Donc z هذه و z هذيا باش نعوضهم بال x plus y. Donc cette équation est équivalente à 2 facteur x plus y moins 3 facteur le conjugué de x plus y moins 1 égale à i moins 2. Donc كالعادة le conjugué de x plus y هو x moins y. OK. Et je développe. Donc 2x plus 2y. Donc لهنا من بعد نعمل le développement. Donc juste لهنا x plus y bar رديتو x moins y moins 1 égale à i moins 2. Donc نكمل développement في ال partie الثانية نتاع l'équation. Donc لهنا عندي moins 3x، moins في moins تولي plus. Donc plus 3y. Donc باش نلقى 2x plus 2y moins 3x plus 3y moins 1 égale à i moins 2. كالعادة ال i moins 2 باش نهزها لل partie gauche de l'équation. Donc باش تولي عندي 2x plus 2y moins 3x plus 3y moins 1، ال i تولي moins i وال moins 2 تولي plus 2 égale à 0. كل شيء هزيته لل partie gauche. Je simplifie كان عندي des simplifications. Donc عندي 2x moins 3x moins x تجي، عندي 2y plus 3y تجي 5y، عندي moins 1 plus 2 هي plus 1 moins i. باش نلقى moins x plus 1 plus 5y moins i égale à 0. باهي، donc كالعادة les parties réelles نحطهم مع بعضهم et les parties imaginaires مع بعضهم ونخرج فيهم i en facteur. Ok. Donc في ال partie réelle déjà بحذا بعضهم moins x plus 1 ونخرج i في ال partie الثالثة والرابعة. Donc باش تقعد لي 5 y moins 1. Donc باش نلقى moins x plus 1 plus i en facteur 5y moins 1 égale à 0. Voilà, donc كيما l'exemple الاول كتبت l'expression تاعي sous la forme cartésienne A plus IB. Donc la partie réelle هي moins x plus 1 et la partie imaginaire هي 5y moins 1. Donc cette somme égale à 0 est équivalente à la partie réelle égale à 0 et donc système نحط la partie imaginaire égale à 0. Donc, ceci est équivalent à moins x plus 1 égale à 0 et 5y moins 1 égale à 0. Donc, كيف كيف, c'est un système de deux équations ou deux inconnues x ou y. Donc, c'est très simple de résoudre ce système. خاطر في l'équation الأولى directement نجم نطلع x égale à 1 وفي الثانية 5y moins 1 تولي égale à 1. Donc, x égale à 1 et y égale à 1 cinquième. Donc, si je remplace x ou y في z اللي بوزيتها, donc باش نلقى z égale à 1 plus 1 cinquième fois i. Donc, l'ensemble des solutions dans C de notre équation هو une seule solution اللي هي 1 plus 1 sur 5 fois i. Donc, واضحة توا العملية، واضح comment résoudre une équation de premier degré avec des conjugués. نكملوا le troisième exemple. Le troisième exemple قدامكم 5z moins 5z barre égale à 1 moins 3i. Bien sûr, نجم نخدم كيما خدمت l'exemple الاول والثاني. Directement من الاول نبوزي z égale à x plus y. لكن لهنا باش نخدمها بطريقة أخرى، بطريقة أسرع، أقصر. باش نربح des étapes، باش نربح الوقت. Donc نلاحظ لهنا بالطبيعة لهنا تنجم تطلع l'astuce إذا كان déjà فاهم حط وشيت في مخك les différentes propriétés du conjugué d'un nombre complexe. Donc لهنا في ال partie الاولى، في ال partie gauche de l'équation، كي نخرجوا 5 en facteur شنو باش تقعد لي؟ باش تقعد لي z moins z barre. شنو هي z moins z barre؟ نذكركم deux propriétés في ال conjugué. Donc, z plus z barre, un nombre complexe plus son conjugué. هي 2 fois la partie réelle de z. La deuxième propriété, z moins z barre, un nombre complexe كي تطرح منه son conjugué باش تلقى un nombre imaginaire pur اللي هو 2i fois partie imaginaire de z. Ok. Donc اول حاجه باش نخرج 5 en facteur. Ok. Donc cette équation est équivalente à 5 facteur de z moins z barre égale à 1 moins 3i. Donc لهنا je vais appliquer la deuxième propriété. Z moins z barre هي 2i fois partie imaginaire de z. Ok. Bien sûr, لهنا partie imaginaire de z وقت اللي نبوزي z égale à x plus y هي y. هذه ال partie imaginaire. على ذاك فما برشا يغلطوا في بالو ال partie imaginaire d'un nombre complexe, c'est un nombre imaginaire pur. هو لا، la partie réelle, c'est un nombre réel وال partie imaginaire هي y. ال partie imaginaire d'un nombre complexe, c'est un nombre réel. كي نضربوا fois i تولي un nombre imaginaire pur. معناتها ال partie imaginaire ما هيش i y، هي y بركه، هو ال réel اللي يبدا مضروب في ال i. لازمنا نردوا بالنا. Donc باش نرجع ل l'équation تاعي وباش نعوض ال z moins z barre بال deux i imaginaire de z. Donc باش نلقى notre équation est équivalente à 5 fois 2i imaginaire de z égale à 1 moins 3i. Donc la partie imaginaire de z, بعد ما نبوزي z égale à x plus y avec x et y appartient à R, partie imaginaire de z هي y. Donc باش نلقى 5 fois 2i égale à 1 moins 3i. Bien sûr, 5 fois 2i, تجي 5 fois 2, 10. Donc 10i égale à 1 moins 3i. كالعادة نهز les deux الزوز أعداد هذوما لل partie gauche de l'équation. Donc باش نلقى 10i moins 1 تولي هذه plus 3i égale à 0. نحط ال partie réelle وحدها، نحط ال partie imaginaire وحدها كي نخرج i en facteur. Donc في ال partie réelle عندي moins 1 وفي ال partie imaginaire عندي 10 y plus 3 ونحط i en facteur. Donc باش نلقى moins 1 plus i facteur 10y plus 3 égale à 0. Donc كالعادة لهنا un nombre complexe qui s'écrit sous sa forme cartésienne est nul. Si et seulement si sa partie réelle égale à 0 et sa partie imaginaire égale à 0. Donc la partie réelle هي moins 1 égale à 0 et la partie imaginaire 10y plus 3 égale à 0. و bien sûr لهنا واضحة عين الشمس انه moins 1 عمره ما يكون égal à 0. Donc moins 1 égale à 0, c'est impossible, c'est une condition fausse, غلطة. Ok, donc ce système في الحالات الكل est impossible. Donc c'est un système impossible. Donc l'équation تاعي n'admet aucune solution dans Z. معناتها il n'existe aucun nombre complexe Z qui vérifie 5Z moins 5Z bar égale à 1 moins 3i. Donc l'ensemble des solutions dans C هو l'ensemble vide. Voilà comment résoudre une équation dans C de premier degré à un seul inconnu avec des conjugués. Bien sûr, في les vidéos الجايين باش ندخلوا les équations de second degré, باش نشوفوا les différentes méthodes pour résoudre une équation de second degré, نتعداو زاد les équations du troisième degré, de quatrième degré, de cinquième degré et en général les équations de degré n.